háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 3 tarík, 7 mac, 2021, aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onora beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorar muúntu háziri kessú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí Bangladecór muhájor kemor babote diyán hóbor, ekkada óilde hédmazi ókkolé añára Ruáinga maa bóinaindóre zulúmottú cúru gorí ehón rep gorá cúru gorí diyé. Yián ar héndilla Bangladecór kemottún añára kessú Ruáinga dhahañt dol ókkolé Arkánor mazé Mog bagi ókkolé fiça háiyóre yíanottún sáhan nahár óigiyoi de yíanolla bóli Bangladecór hékultún Mog bagi ókkolóre bul loiyóre modot gorédde endilla ekkada hóbor. Ar héndilla din bodin añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagi ókkollói larái gorédde endilla kessú hóbor loiyóre onorar muúntu háziri. Acá gorídde fura Ruáinga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór kemor ekkada part loi cúru goijjúm de, ze parttan añára Ruáingar háñtiyar doijjé de tonzimor bútottún dhahañt ókkol hodún asé de, onora fura Ruáinga zatiye zano, honókiyór nam loiyóre huá noforér. Tóile ar añár Ruáinga zati baade yó duniyar beci sá maincé zane de Arkánor mazé ehón Mog bagi ókkolóre militari hókumote héndilla háwai hámla gorédde. Arkanottún 14wán thon zennín Mog bagi ókkolé kobza goijjé, iínoré tará militari ókkolé loibollá buli hoói, tará de asé beci zobordos hámla gorér. Héndilla Mongdu thonot, Bútidongot, Ratidongot, Cópruk, Cókto, Mamra, Kunajon, Aikka, fottí ekkán thonot ek dhoilla marat asé. Héndilla 1 taríkor din Bútidong thonot maijjé, 2 taríkor din Ratidongot maijjé, héndilla ikiyar age age yó Cóktor mazé fottí ekkán thonot marat asé. Tóile yíanottún zennúa Bútidong thonot mazé maijjé, ibá de asé 10óttun aró bec boóut maijjé hén hoór feling loi aiyóre. Beci manúic luksán óiye, fúañti Ruáinga zatiyó luksán óiye. Luksán óiye de yíanolla bóli taráttu dabai ocúd zorurot, hána ókkol zorurot, taráttu manúic ókkol zorurot, hon taráttin Mog bagittún. Zenne Ruáingar torfóttun háñtiyar doijjíl de agor agor furan tonzim ókkol asé, ehón kemor mazé dhahañt hísabe foriso. Etará de asé ehón Mog bagiré modot gorá cúru gorí diyé. Héndilla giyó de haliya lóti 2 taríkor lóti aziya 3 tarík foijjonto hom gorí añárar báiyainde hoódde, hom gorí óile 10 therák óibo háiddo óite dabai ókkol fargaradde. Cíp loi loi dhoóñr dhoóñr but loi loiyóre taráre modot gorédde. Ruáingar zennín háñtiyar doijjá dhaái asé, etará tarár sáñte sáñte héndilla Bangladecór hókumotor manúic ó asé, iín de asé tará dhoóñr uggúa bizines gorát, bizinesot mazé fori giyói. Tóile e Ruáinga zatire tará hondilla modot gorér ar hondilla goríbo, e Ruáinga zati hondilla gorí azad óibo ar Mogoré hondilla gorí hoçáibo. Onorá yala báfi só. Arkanor hálot endilla solédde, ze honó surote añára ók, Bormar hókumote ók, yáto Ruáingar torfé háñtiyar doijjé de ítara ók, ze honóke zodi ke Mog bagiré hoçáibolla rasta híba goijjé héen hoilé, bódor gorí tarár sáñte beci modot gorí ói zagói. Ruáinga kessú, endilla Bangladecór hókumotor manúic kessú, endilla miyai Mog bagi ókkolóre modot gorér. Giyó de hailla lóti 10 therák foijjonto zodi ki háiddo ókkol, endilla dabai ocúd ókkol fargarár, ítara mal saman ókkol fargarár, háñtiyar ókkol fargarár héen hoilé, ó bazi ókkol, ki Bangladecór hókumote añára Ruáinga zatire azazi dibolla ham gorédde, Ruáingaré dec loi dibolla ham gorédde, náki abadul abad Ruáinga zati Arkanot zai nofaríbolla ham gorédde? Onorá ekkána gorí báfi só, acá gorír onorá ek part buzí faijjó. Tóile aññí kemor babote dui lombor paáthor mazé aiyí. Bangladecór muhajor kemottún uggúa añárar kiyór bóin hoó, kiyór maar boiccá hoó, endilla uggúa maiyafuaye ekkada abas tulé uggúa hédma zilla buli. Hédma ziyór babote añárar bóinnoye ki hoitó saádde añára furá Ruáingga zatiye fúni saiyum. Kemor mazé mazí ón, hédma zi ón ki ekkada baccá ham fon náki raza ham fon? E Ruáingga zatiye zena kiyá goré, zulúm kiyá goré? Maincóre zulúm goitté goitté yala zena am gorí feledde zennín mazí ókkol asé hétara. Onoráre aññí bídiyo gán ekkána gorí dahái félai, baade aññí kessú hotá hoiyúm. Onorá agottú bídiyo din yián só, baiththá baiththá, 1 minit 1 minit diyám bídiyo din yiáre. Assalamu alaikum. Aññí Yunus Madir Hollokore Wanor. Añár zamair nam Ataullah, añár nam Hosne Ara. Toi aññí uggúa teacher. Héd mazí añár lombor hon tulé aññí nize hoi no fari. Héd mazí añáre eccattó. Fedar fedar sticker der, fedar fedar hotá hodún beci. Ekbar fúna zade héilla gorí gorí hodún hotá diye aññí bordac gorí no fari. Toi añár uggúa dhoóñr bái asé. Toi dhoóñr bái baré hoiyí. Toi dhoóñr bái baré hoiyóre íte de añáre beci háitta no, añár gór goillé gái. Toi gór goillé de raitor 10ta baze. Toi gór goillóre toi añár báiyoré hoiyé, añár báiye Rofiq tará loi dóco miliyóre añár góror bútottu 10ta baze dóijje de. Toi aññí honó, itará honó arottú zur gorí honó bidi bilot de honó aññí didde kúciye, kiyólla añár zamaiye, zamaiyo nái, zamaiye hazot giyé de, ísafe íte hóbor loiyóre añáre héen gorédde. Toi baade añáre zamai sári félaibo de toi aññí itarare añár kúci aññí bidi bi in goráidde. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziba ehón bidi bi diye goille añár bóin, aññí íbar dhoóñr bái. Aññí no diye, in gordo na, aññí hoi no fari. Aijja 10ta baze añár bóin goille bar, aññí bolok mor. Iyóre dóri, mani, itarare mani kiya goijje aññí. Aññí itarare dahái. Ei, ekটু deri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán óiye, ya aró ekkán fúni só, yián 1 minit óibo de. Assalamu alaikum. Añár nam Hosne Ara, aññí Yunus Madir Hollokor Camp 5or A1or, añár zamair nam óilde Ataullah. Toi héd mazí hoóde íte añáre beci, beci nijjaton gorér, yiántu mani ek háftattú beci óiye. Toi lombor hoçé fai aññí nize yó hoi no fari. Tañttu ekkán sóori asé, toi sóori gán asé de ísafe añáre sóori félai dibo buli domki momki der. Domki momki beci der ar añáttu sóori gán zaibo buli beci dhor laiggé. Toi íte añáre adda mai gorí aró añár górot ma 10ta baze. Toi añáre beci nijjaton ókkol goijjé. Mani adá gontháttu beci óibo añáre nijjaton goijjé de. Toi aññí bordac gorí no fari dhak maijjí. Dhakor ata hasór maincé aiyóre dóijje gái. Dóri añár górot dóri baade mani dhakor maincé logi óiri baade fulicoré zanai, zanai. Toi héd mazí hámitte añáre ek háftar añár beçá nái de loi, nái de híyan loi hóbor loi aró aijja 3 din añár zamai nái de. Toi baade hamot giyói diri. Baade híyan loi añáre domki tomki diyóre beci nijjaton ókkol goijjé. Toi aññí Bangladecor sorkarottún bisar sair, siyasi sarottún bisar sair aññí híyan. Añáre beci nijjaton ókkol goijjé. Toi añár bazu tazu dá façi félaiye. Toi onorá mani dhaktor sek diyó dé sai faribá, añáre héndilla nijjaton goijjé. Toi aññí onoráttu azzur gorí maf sai, añáre ki bisar gán gorí diba buli, siyasi sarottú bisar gán gorí diba buli aññí beci giya gorí, request gorí. Assalamu alaikum. Accá, hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onorá fúni faijjó, deikkó añárar bóinne ki hoiyé. Tóile zeno Hamid Mazi buli hoór íba héd mazi. Héd mazi hoóde Bangladecór kemor mazé ki, hín ki híyan raza ham néki? Ar raza ham ók, raza ham óile buli zattar maiyafuaindóre zena gorá foribó néki? Ruáingar lidar ókkol hoçé ala? Añára tuaisá ekkána gorí UCR or lidar ókkolor hoçé? UCR hoóiyoré zennúa organization baindé añára bicí sual ókkol koumor hañsé tuillílam, thaim híbar mazé añárár sualor juab accíl dé, UCR hoóde híbaré Ruáinga zatiye banaiyé, Bangladecór hókumote sáñt diyé, Ruáingaré repatriation goríbolla, Ruáingar hefazot saibólla. Endilla añára sualor juab failam. Aziya UCR hoçé giyói? Maiyafuaindóre zena gorédde beça ola beçiré don, Beçar nái en hoilé zaiyóre zena gorí faredde, héd mazi ókkole, said mazi ókkole, iín har bole, iín tuáñra lidar ókkolor bole. Goromor de hoziyar hotá no, aññí koumor muúntu Ruáingga zatir muúntu hotá uán tulí diyúm de, añára Ruáingga maa boinaindor uore, endilla añára Ruáingga bái boinaindor uore zodi ke endilla nizzaton ókkol kemor mazé ódde óile, zodi ke tuáñra lidar ókkole basai nofaródde óile, añárattú tuáñrattú lidar nolaibo. Tuáñra lidare no Ruáingga zatir repatriation sór, no tuáñra Ruáingga zatir hátiyar dóijja larái sór, na tuáñra kemor cánti sór, tóile tuáñrar añárattún zorurot kiyólla? Endilla uggúa maiyafua zati kiyór maa kiyór bóin, endilla uggúa maiyafuattú aijja social media mazé aái, aññí Bangladecór hókumottún ar endilla siyasittún bisar saáidde héen hoóddiya. Bisar iín goittó no hoó néki tuáñrare? Náki UCR hoói tuáñrare muthé baár decé NGO ókkole, INGO ókkole thiañ dibo, hín tuáñra háiba. Dhoóñr dhoóñr thaime thaime héndilla miting ókkol goríba, 2 lak, 4 lak thiañ hóssa gorí gorí koumoré daháiba, endilla né tuáñrar lidari? Ó bázi ókkol, koumolla ham goríbolla laimmó. Koumor ham ek kada óile dehó. Añára ek ek hodún kemor hálot saái saái aiyídde, zedún zulúm ókkol, zedún crime ókkol solér, fottí ek kada crime or mazé tuáñra UCR or, endilla aró oinno oinno lidar ókkol asé dé, iínor hát asé. Yóntu kessúdin age kemp ókkol fura dil dé, eçé yó UCR or hát asé dé, añára ezzabiccó lof faiyí. Ke hondilla lof faiyí? Tuáñra kemp furaiyó diyó, abar tuáñra kemp bañdí dibolla uggúa program goijjó, baade ze gór ókkol accíl dé, 9 wáte ódde, 12 wáte, gór híinoré 8 wáte ódde, 11 wáte gorí felaiyó. Tuáñra íin uggúa plan accíl dé, gór cóñço goríbolla, manúic ókkol bec añçibólla, tuáñra manúic ókkolore thiañ háiyorí, manúic ókkolore gol dibolla uggúa plan loi tuáñra gór híin fura diyó dé. Añára hóbor híin ó ezzabiccó fai. Baade yó tuáñrare kissú hoitó nosaái dé, tuáñra gom ói zogói héen hoói dé. Tuáñra koumolla cántilla ham goró. Koumoré tuáñra cánti do. Tuáñra cánti do dé endilla beçaola beçiré cánti do dé néki? Ki hoitám? Koumor hálot ebbe fedara ói giyé goi, nazuk. E koume ar buzíbar nái, ar añárattú yó buzáibolla nái, endilla mone hoór. Tobó buzái nofarér héen hoilé yó, hotúnor mazé ki mamala ói aiyér Ruáingga zatir uore hotá yián koumor muúntun tulí dóribolla añára kucíc gorí. Hás gorí kemor mazé zedún añárar bái beradar ókkol asó, onora aziya añárar uggúa bóinor social media mazé aníyore duniyar muúntu dahór. Hamid Maziye zena goijjé, ek háfta lóti ór, mane añár beçawá hamot giyé mottón añáre dhaktori sek uddá gorí faribá en hoódde. Ín sábocca hotá ya. Añáre e bidhibi gán uggúa báiye bidhibi din yián loiyóre kessú fotó wagera loiyóre añárar háñte di aiccé. Yiánolla request hísabe onorár muúntu añárar bóinoré tulí dóijji dé, mogor añáttu kúb afsús lager aziya añárar uggúa bóinoré añárattú endilla social media mazé kessú hóraf lozzóle tula foijjé dé. Endilla hórafi goijjé héen hoi kiyá tulaiyó forer añárattú. Noóile ekzonoré duniyar muúntu aní nodilé bar bar, bar bar mamala iín solat tákibo dé hétalla. Ó Ruáingga zati ókkol, mor bái, ze more bidhibi diyó tuáñre yó homor ar fura Ruáingga zatire yó homor dé, bisar nodiyó. Tuáñra añárar bóinnoye hoitó saádde, ek háfta lóti añáre endilla górot asé, aññí bordac gorí nofarónor zoriya dhak maijjí uzora diyí mottón, añáta hañsór manúic ózi añáre dóri felaiyé dé. Hañ, manilam. Añáta hañsór manúic óijje dé hétara, manúic ibáre baijjai mari kiyá nofelo? Añár sual. Tuáñra manúic ózi laf ki tuáñrattún? Añára Arkanor zobinor mazé Mogor zulúm háite háite añárar fitta ebbe dóro giyé goi. Añára Arkanor mazé Mogore ena dhoraitám. Aziya Bangladecór kemor mazé, kemor mazé hórat háidde héçe, haré dhoraidde? Na eén buzóde néki héçe mazé hítare mari félaile añáráre Ruáingga thíya mari félaibo héen lagedé né baziól? Ar tuáñráre zodi ki héndilla ekzon héçe mazé mari félai, oforadi héçe mazére mari félai, tuáñra Ruáingga 16-17 lak beggún moror, héen gorí morogói. Toóu sóir óre morona. Añáttu hoitó mone hoódde, sóir óre morona baziól. Ekzon maincé aññí endilla report yar age añár hañsé ek háftar mazé diyán sairgán, diyán sairgán aitó. Añáttu social mediar mazé hotá iín hoité córom lagedé, córomor hotá dé. Ekkada kem guñça mili uggúa héçe mazé kem beggínoré zalar héen hoilé, tuáñra insán né náki manúic né ar né oinno kessú héen hoitó mone hoóde. Tuáñra 10,000 maincóre, 20,000 maincóre zodi ke ekzone zalai farer héen hoilé, yá kessú báindor refon mozin dahá zade endilla uggúa héçe mazé hom gorí óile 200 maiyafuaindóre zena goré héen hoódde. Eite dui rait uggúa maiyafuar héçe nozá. Maiyafuain óile buró óggoi, hoicca óggoi, gura óggoi, biyát óggoi, abiyát óggoi, híte hín honó bat nái. Híte mazí de, pawar de, siyasi tar átot de, APBn tar átot de, buzí faron né báiyain? Toi añárattún ar duniyar hañsé endilla bídibi anonottún aró endilla añárar kessú báiyain miliyóri héndilla héçe mazé ókkole zena gorédde, héndilla añárar maa bóinaindóre rep gorédde, héndilla dóri faijjó héen hoilé rañdí hái felo. Noóile rañdí hái felo, noóile cúndor gorí taré uánttu haçi felo. Kemor mazé héndilla bicí soillé yar age, beçiyánde beçar haçi félaiyé dé. Toi héndilla noóile cúndor gorí ek motor mazé gujja fuñsí haçi felo. Haçi baade eri dé noó moribó. Zinte zinta tók, ar zibonor mazé endilla ham gorá noforé fán. Ze zenáre bordac gorí nofarí, ze zulúmoré bordac gorí nofarí, añára Arkánor zobinottú Bangladecór mazé hízorot óiyi, aziya hízorotor zagar mazé yó añára Ruáingga kessúr katel ókkol uçí, añára Ruáinggare ek dhoilla báfe zulúm gorér. Allah héfazot gorók, fúra Ruáingga zatire hotá yián ó aññí kiliyar báfe buzái faijjí buli aññí acá gorír. Tóile kessú hotá hoón, Arkánor zobinor mazé zeno añárar freedom fighter, Arkán Ruáingga Salvation Army asé, etarár baabute hoói. Hotá ikká zailé bór kúci lage báiyain. Arkánor mazé Mog bagi ókkole fiça hát asé lattár mazé, ek dhák bái sailé ARSA ye marer, ar dhák bái sailé military ye marer. E Mog bagire zodi ke kessú thaim e Ruáingar hátiyar dóijja dhahañt ókkol asé dé hétara modot nogoittó buli, edóror mazé Arkanore eriyóri Mog bagi ókkole daa foittó, garanti di daa foittó. Tóile giyóde haliya añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye alhamdulillah Mongnur uttore zenan Midai buli hoó, eçé yó ekkán gañthir mazé larái goijjé hoódde, maijjé hoódde, endilla sáf sáf añára report ókkol faiyí. Hó zagat mara foribó? E hotá yián hoói kessú Ruáingar dalal ókkol asé dé héndilla, ARSAr hotáre biccác nogoré dé, héndilla Mog bagire baf dhake dé, iínoré kessú hotá hoiyúm dé. Mor báiyain, tuáñra zettór mazé añárar ARSAr báiyain dé Arkanor bútore larái gorédde híin nodekór buli hoór, yala tuáñra cúndor gorí YouTube, honó uggúa YouTube or mazé góli Arkanor hóbor héen hoói maro muthé. Arkanor hóbor hoói zodi ke tuáñra maijjó héen hoilé, mani Arkan News hoói zodi ke maijjó héen hoilé, Mogor héndilla zedún media ókkol asé, iínor mazé fottí ekkán media dekíba dé, ARSA ye Mog bagire maijjé, ARSA ye Mog bagire maijjé, military ye boum maijjé. Hotá iín be dekíba dé, ehón Arkanor mazé zedún hóbor tulé dé channel ókkol asé, iín fottí ekkánor mazé tará muthé fiça hánar hotá. Añárattú dabair zorurot, añáráre marer, añáráre ARSA faile marer, añáráre military faile marer, héen hoói Mog bagi ókkole tulédde. Eén óile tuáñra añárar hotá zodi ke biccác nogoró dé óile, ARSA marer hoóde yián biccác nogoró dé óile, ya tuáñra Mog bagir hotá loi biccác zo. Mogor midiya ókkol sailé biccác zaiba. Ó Ruáingga zati ókkol, kucíc goró, alhamdulillah, añár zendilla hók, tuáñró héndilla hók, ARSA zendilla hók, héndilla añáró héndilla hók, Arkanor zobinor mazé Arkanoré azad goríbar. Añáráttu Arkan hámaka lagibó, Arkan añáráttu hámaka azad gorá foribó. Añára Ruáingga zati ze ze decór mazé así, hé decór mazé zulúmor mazé así, añáráttu zulúmottú niyala foribó. Añára azafor mazé así, añáráttu azafottú niyala foribó. Zodi ke añára azafottú niyalibólla ham gorídde óile, Allar name añára fottí ekzon toiyari loi Arkanor mazé zai jihad gorígoi, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr sáñte. Acá gorír onora fottí ekzone añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goríba. Aró bec lamba hóbor asé. Añárar ARSAr báiyainde alhamdulillah, aziya yó héndilla kessú zagar mazé maramari dedde, lamba hotá hoói no fari. Maramari cúru óiye, onorar muúntu aníyum, sármer bídiyor mazé onora fottí ekzon entezarot tákiba, fura Ruáingga zati, Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goríba, Allah taaláre zitai douk héen hoi. Acá gorír onorare aziyar bídiyo añí buzái faijjí. Aziyar bídiyo añí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.